Bon bini un bia mas na bo programa Bista Profétiko. Nos kier a gradisí kada un ku ta wak nos awoki den momento aki. Kòrda share e video pa mas tantu hende posibel via WhatsApp, via Facebook, YouTube, tur manera share e. Pasobra ta temanan importante di kual por yuda den kresementu spiritual di kada un ku ta wak esaki. Promé ku nos bai den un palabra di orashon, komo ku e temanan aki ta di vital importansia, nos kier a bisa si tin un persona ku ke tradusí esaki na spañó, ingles, hulandes, nan ta bon biní. Úniko regla ta, no tin copyright, pero úniko regla ta tradusié presisamente manera e ta sin kita i sin pone, anto e rei esei ta wèlkòm. Awe mas tambe nos tin un dos invitado, awe nos tin un invitado èkstra awe, kual ta Edson Felicia tambe. Ya boso konosé Chofi kaba di e promé programa, e biaha ta Edson Felicia tambe bin aserka i asina tambe pa kontribuí i pa duna su punto di bista di e sentido spiritual tambe riba henter e asuntu di noodwet den e kaso aki. Asina ta, awe nos ta bai den e di dos parti, nos kier a diskulpá tambe ku siman pasá manera nos a primití nos lo ta bai tin e tema, pero esei no a bai dor pa sierto sirkunstansia. Ante anteayera tambe nos kier a graba, pero no tabatin koriente, dus asina un kantidat di kos, pero Dios ta bon den tur esaki. Promé ku nos bai drenta, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, Tata. Nos pidi bo benshoná kada televidente, Señor, ku ta bezig na e momentonan aki ta wak. Tambe, Señor, kada un gobernante, minister i tur esnan den posishon den parlamento tambe ku ta bezig ta wak ku e video aki, Señor, por hasi un toke speshal riba kada un su bida. Ta ku nos tambe, ami. Steven y tambe Chovi tambe Edson cu ta bay ta den e programa awe. Guia nos Señor pa medio di bo Spiritu Santo pa asina bo palabra por worde presenta awe tardi. Danki o Tata, ta nos oracion den e nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Ok, awe tardi nos tin hunto cu nos Chofi tambe Edson. Feliz atardi pa bosan. Sí, felis tardi Steven, felis tardi tambe na nos videovidentenan. Danki pa e espasio ku nos por ta den e programa Bista Profétiko un bia mas. Di manera nos ta menshoná anteriormente kaba ke meta pa nos por kompartí esun tiki ku nos tin. Anto di mes nos deseo semper ta bienestar di ser humano. So Dios a pone su amor den kurason di hende pa hende por yega na stima otro. Den e kuadro di stimando otro ta importante tambe pa por komuniká, yuda otro i alertá otro. Kaminda tambe ku mester wòrdu alertá pa asina no kai den trampanan òf burakunan ku por tin padilanti. Tremendo. Sin Edson tambe. Bon tardi, bon tardi Steven i tambe bon tardi na nos videovidentenan. Ta un placer ku mi por ta awe tardi huntu ku bosnan i tambe por duna mi opinion den e programa di Bista Profétiko mirando e akontesimentunan ku ta tumando lugá tokante di e noodwet ku awe nos ta kontinuá ku e di dos parti papiando tokante e noodwet i ki esaki ta nifiká den e kuadro religioso, den e kuadro spiritual pa tur esnan ku ta sigui Beibel, kon Dios ta mira esaki den e kuadro spiritual. Amen. Tremendo. Asina ta ku awe nos ta kontinuá den e kaso aki, Noodwet, Winstwet, part dos. Asina ta ku el a keda next week riba pantaya, pero ta awe eigenlijk nos ta sigui part dos. Asina ta nos ta bai den un video eigenlijk pa nos por skucha eigenlijk kiko di un video di un grabashon tambe ku nos ta tin na ku tabatin na Delta tambe ku dòkter Eichel i tambe e minister di hustisia di e kaso di Quincy Girigorie tambe. Anto tin par di parti ku nos ke pa nos para ketu riba dje, un tres minüt por lo ménos. Wak e kompleto, anto riba dje nos ta bai elaborá awe. Nos ta bai direktamente den dje. Nos bai mesora riba e video. Nos pregunta, obviamente tur nan ta puntra pakiko nos tin mester di e famoso, algun ke yama hasta notorio ley aki di estado di emergencia. Ban cuminsa na comienzo, pakiko un ley asina aki? Cua ta su necesidad? Pakiko nos mester di dje, Johnny? Correcto. Danki pa oportunidad un bia mas. Mi bisa bisa notorio tiene e mesa ley diabolico, Diabolico, sí. satanico, otro esei ta worde así yama. Ki tu ley di emergencia? Den caso aki hopi situacion di crisis. Cante ley di emergencia. El a bay parlamento. Parlamento tin autoridad. Asina stuk e drenta parlamento nan ta controle, nan ta bisa si mi ta de acuerdo of mi no ta de acuerdo cu situacion di emergencia. E mesun momento cu e parlamento por para e situacion di emergencia ta bisa no, e cos cu gobierno cu gobernador ta bisa un situacion di emergencia ami ta de acuerdo cu situacion di emergencia, mi por para awor aki. Ken bo tin tres instancia di control hinca den e ley. Anto esey ta nifica ainda cu si parlamento bisa si, di acuerdo, tin situacion di emergencia ta bin, si ta kere den practica nos tur sa loke ta diciendo un situacion di emergencia tur nan ta comprende ta un situacion di emergencia. Kende mi ta kere ta bin masha debate riba un categoria sinku ta biniendo cu tur situacion di emergencia of no. Ainda e medidanan no ta kla, pasobra den e lei ei, landsbesluit, bo tin ku bisa ki tipo di medida bo ta bay usa. Anto por sierto, e medidanan pará den e kapítulo trese, ku ta trata e loke nan a bisa ku ta mishi ku libertat di hende, e libertat di ekspreshon liber, e libertat di kas, e libertat di di ku por lesa informashon. E medidanan ei ku nos a kabi lesa, e medidanan ei ta solamente den situashon di guera, den situashon di atake terorista i den situashon di invashon militar. Esei ta pone kla kla den nos Sí, lei. esei, por sierto. E Sí. tres kos a pone kla kla, situashon Sí. di guera. Korekto. Dikon? Te Anto bo esei no a bini. usa nan den un kaso di un eventual tsunami of orkan, boso Korekto. no por usa e No elementonan por ei. usa e elementonan ei. E tabata pará den memoria van toelichting. E tabata pará den konstrukshon dje lei. Pero kiko a sosodé ora bo ta ripará ku hende no ta komprondé? Ma. Papia mas fuerte meneer pa nos skucha bo. Bo nochi si. Si. Ok, danki. Mi ta kere esaki ta un bon pregunta pa kaba ku E mi lei ta ta eso. pa Mi ta proteha kere, pueblo, mi meneer. ta kere loke nos a mira ku ta un elemento sigur ta elemento di deskonfiansa. Señora Minister, a un trabou Si. bista dus kurason. Laga nan sinti Si. awe nochi ku E sinti lei aki kurason. ta pa proteha pueblo. Un lei di emergensia, manera ta eksistí na tur pais na mundu, pa proteha bo komunidat ora un situashon di emergensia presentá. Esei ta e lei. E lei no ta kontra pueblo, E ta iti pa proteha pueblo. Anto pa pueblo comprende esaki mas miyo y ta specifico, a bini algun cambio den e texto dje ley pa haci esaki mas cla y pa limita e posibilidad cu por mal usa e ley aki. Anto e ley aki ta na debate na Parlamento, e ta bay den debate na Parlamento y mi ke invita comunidad participa. No simplemente scucha, subi website di Parlamento, tur documento ta publico den e cuadro aki. E meneer cu ta bisa cu mi a sali defende un cos, e por tuma nota cu manera mi a bisa e texto cu e meneer a lesa den e video ta texto bieu cu ta tin cambio den dje caba. E por tuma nota di tur loke mi a splica. Anto por cierto mi ke invit'e bay bek. Hopi dje programanan cu mi a duna entrevista ta graba. Scucha ki mi a bisa. Mi ta comprende meneer su opinion, mi ta conclui cu e meneer no a comprende kico mi ta splica anteriormente. Anto por ta cu mas splicacion lo bin comprende awor kico nos ta papiando di dje specificamente. Dus mi ta mi ta atrobe mi ta tuma e feedback nan. Ma como minister bo ta haci bo esfuerzo pa splica mas miho posibel, pero caminda esey no tabata cla, bo ta splica atrobe pa hende comprende esaki. Pa mi ta hopi importante participacion y concientisacion y informacion den comunidad di e trayecto aki. Ta un ley cu ta importante pa proteccion di comunidad y pa gobierno ta importante pa comunidad sinti trankil. Cu hasta e factor principal cu Doctor Lucena bisa cu mi mes a bisa varios bia ta e factor principal cu ta di desconfiansa, pa tuma tur medida posibel pa bo limita mal uso dje lei. E komunidat por tin sigur ku kualke hende ku sinti riba e suli pa e futuro no por mal usa e lei kontra e komunidat. Anto nos hasi nos esfuerso pa enkesei di e lei, anto mi bisa abo ku e lei aki ta e lei di mas fuerte den Reino Hulandes pa evita mal uso di dje. I mi ta konfia ku nos den futuro lo sa di vota pa hende korekto, paso kere mi, bo por traha un lei kon bon ke tin. E hende robes ta mal us'é tòg pa asina e us'é na su benefisio. Pues e responsabilidat prinsipal ta i ta lanti sinta nos den un sistema demokrátiko kaminda ta komunidat ta vota pa representantenan korekto. Ki manera pa nos terminá awe tardi Kòrsou ta papia? Nos ker agradesí bo inmensamente señor Minister Gregorio awe nochi pa bo splikashonnan. Mi ta kere un hende bis'é na kaminda ei Hopi dje preguntanan mi ta kere ku tabata reina den laira, a maya nan kontesta i mi ta kere, mi mester broma djaluna tambe, bo sa ora tin bia falta di komprondementu, falta di informashon i mal informashon òf mal interpretashon di kosnan, den e konfushon e ta lanta espasio obviamente pa spekulashon, pa diferente teorianan, konspirashon, loke tabata e kaso, p'esei nos a invitá e minister pa tene e programa ke nos tabata Partícipe, nos a scucha djaluna, mi kier si bo scucha programa aki djaluna, lo bo scucha teorianan bo ta bisa wow, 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 bo bo ta sorprende. Te nos scucha hasta di cu ta cu ta diablo mes a sirbi ley aki, mi ta kere. Nos a agradeci inmensamente pa e programa dje bataya, danki pa informacion y nos a spera cu el a yega y abo ki informacion aki saca bo conclusion. Manera mi bisa semper, ban sali for dje pensamento, mi ta repiti un biaha mas atrobe. Den tur kos den bida, no sin sali for dje sentido di presunsion di inosensia. Mi ta asumí ku mi tin un minister, mi ta kere ku ta papiando bèrdat. Te ora ku pa rasonnan válido òf mi di haña argumentonan mas ai di rasonabel ku bo no ta papiando bèrdat. Dus, ami ta bisa ban kuminsá tuma, mi ta kere sa ku lo nos hopi pa deal ku e deskonfiansa aki. Tuma na su palabra. Anto laga e demostrá na kaminda ku e no tabata korekto. Ke men ban asumí ku loke hende bisa e ta di kurason. Mi no mi no por sali bisa un hende ta mentiroso. E no e no ta e no e no mi sali bisa Judas bo ta mentiroso, e no ta korekto. Nos hende asumí ku e no ta inosensia te ora ku bo prob'é aya den korte di hustisia òf mas aya di rasonabel ku e ta kulpabel. Anto nos un pensamentu ku nos ta sali ku e ta kulpabel promé i despues e tin di prueba su inosensia. En fin, pa bo atencion awe nochi, danki miyon, agradeciendo bia mas palabranan final, señor Gregorio, kisas bo tin un palabra riba e pueblo aki, sa ke fi su confusion, sa ke fi su duda, palabranan final, na bo un minuut pa bo bisa nos algun cosa Un tema hopi importante tambe ku Marie para ta biba den komunidat, den gruponan den komunidat, ta si e leki por wòrdu usá pa silensiá boka di iglesia, di misa. Oh, yes, si, un Bo punto por mishi ku importante. libertat di religion? No. Un Nos punto, areglo si. di estado ta regla ku bo no tin mag di mishi ku libertat di religion. Pasobra Contrario na Sint Maarten cu si por, Hulanda si por, Corsou no por. Anto esey mi ta haña cu nos trado di ley, nos Parlamento a crea un bon areglo di estado cu ta salvaguardia e derecho fundamental di libertad di religion einan. Dus e ley aki no por wordo usa pa mishi cu libertad di religion paso e ta imposibel a base di nos areglo di estado. Dus e seguridad un bia mas mi por duna comunidad, e ley aki t'ey pa bo prote. Ok. Bon, manera nos a mira e riba pantaya, nos por a mira tambe e minister tambe ayanan na Radio Delta y nos a mira tambe e parti of e punto di bista politico. Pero nos sabe cu semper esaki tin dos banda. Y p'esey awe nos den e programa aki Nos ke wak di e otro banda, tokando e banda polítiko, pero tòg wak di un otro banda. Manera nos ta mira riba pantaya, e medalya tin dos banda i awe manera nos ta mira, e ta bisa bo kon nos komo bista profétiko ta analisá e noodwet. E ta bisa nos no ta analisá Esaki basá riba e bista polítiko òf dependiendo di un hende òf un partido polítiko, sino nos ta bezig ta analisá e lei aki for di e punto di bista profétiko, esta e otro banda di e medalha ku tin un ventaha muchu mas amplio ku e bista polítiko i tambe un siguransa di kual e bista polítiko no por duna. i òf ofresé. Ta p'esei awe nos a kue e parti aki. Dikon? Pasobra asta e minister tambe di hustisia tambe ta un hende ku a prediká e palabra di Dios, ke men e tin konosementu di Skritura, dus e sa eigenlik kiko nos ta papia di dje ora nos ta papia ku e moneda tin dos banda. Dus awe Edson Chofi, manera boso tambe por a wak skucha e grabashon. e video aki na Radio Delta di entrevistadó dòkter Eichel i tambe e minister. A wòrdu loke a resaltá, loke nan tambe ripará ku tin un deskonfiansa kompletamente den e pueblo, parse ku e pueblo ya no ta konfia mas, e pueblo no ta konfia den niun lider polítiko mas, dus e pueblo no tin un konfiansa i den e kuadro ta wòrdu bisá tambe den e video, mi ta komprondé por sierto, ku ta wòrdu bisá ok duna hende un chèns di dirigí, laga e lei aki pasa numa, si tin algu anto e ora nos ta bai reklamá, dus laga nos konfia den dje. I ki boso ta pensa den e parti aki? Sí, mi sa si stem a yega ginanan. Sí, korekto. Nos a nos por ta tin un tiki delay ke internet, pero en bèrdat manera bo a hasi e pregunta kiko nos ta pensa mirando tur lokual ku ta tuma lugá anto di mes a base di e video òf den e kas aki e ta un grabashon eigenlijk pero tambe ku ta den e forma di video tambe ku por a mira. Anto ya, eigenlijk ora bo wak Manera bo a menciona djis e e punto di e bista cu nos ta wak tur cos. Anto importante mi ta kere pa nos por pone e basis cu e meta souiso no ta pa mustra dede, pa critica, pa bisa cu esun hende ey ta malo of esun ey ta menos bon of no ta esey ta e meta di nos programa. Anto niun momento so no e intencion tampoco no ta pa pa pone niun gobernante den e luz scur of cualke cualke otro persona. Pero e e e meta di tur locual cu nos ta haci, nos ta haciendo awor cuando di e programa ta pa yuda hende mira e otro banda di medaya. Pa hende por mira ku eigenlijk tin un lus eigenlijk ku ya kaba a lusa i a identifiká i mustra tur lokual ta bai bin sosodé i tur lokual ku ya kaba a sosodé. I enkuanto e lus ei ta lokual nos awe no solamente ke kompartí pero nos ke yuda pa por alertá Kada persona, kada videntenan, tur hende di cual lenga cu nan ta, pasobra manera base di yamada si tin hende cu lo ke traducié na otro idiomanan, pa tur hende ta eigenlijk. E meta pa por yuda hende por mira e realidad tras di cada un de cosnan cu ta tumando lugar. Dus, manera pa mi por conclui, e bista no ta pa mustra cu esun ta menos bon, esun ta malo, pasobra un bes nos ta bay mira Ku henter e guera ku nos ta den dje aki eigenlijk no ta di hende pa ku hende. Importante. Un guera spiritual e ta. Aunke ku nos no ta mir'é, nos no ta ker'é meskos ku corona eigenlijk. Covid. Si un hende yega i mira Covid, no, nos no por mir'é. Pero e punto ta ku Covid t'ei. No ta pasobra bo no por mira algu, ta nifiká ku e kos no t'ei ni ke no ta eksistí. Nos no por mira e guera spiritual rondó di nos, pero ta importante pa nos por yega na sa ku e ta real i e ta kada dia di nobo nos ta wòrdu enfrentá kuné, sea nos ke òf laga. E ta konta pa tur, pero tur persona. Ta kere manera ku a entrevistá e Minister di Hustisia, Meneer Sofia a indiká kaba Nos intencion no ta pa mustra dede riba niun persona, pero nan a splica un parti hopi importante cual nan a bisa cu mester tin confiansa. Enton mi ta kere hopi be pa tin confiansa mester tin mas luz, mas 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 luz tin riba un cos, mas confiansa un hende tin. Nos papia di confiansa mas duidelijk un cos ta, mas spesífiko un kos ta, anto muchu mas ainda si e kos ta pará skibí pretu riba blanku e ta mas spesífiko, e ora ei nos por tin mas konfiansa pasobra tur kos nos por bisa den un sentido ta ankrá den lei. Anto ora nos papia tokante Beibel, hopi bes den Beibel Hesus ta bisa ta pará skibí, ke men di e hopi bes nos por stèns riba lokual ta pará skibí. Anto si nos mira e noodwet, e ta tin hopi frikshon òf hopi diskushon aki aya pasobra nan ta bisa ku e leinan ta hopi amplio, nan mester ta mas spesífiko pa no hinka nada bou di e paraplü di e kosnan asina amplio. Te mende ta pidiendo pa tin konfiansa, pero pa nos haña konfiansa hopi bes ta sumamente importante pa e kosnan ta hopi hopi duidelijk ku ta posibel, mas spesífiko ku ta posibel. Pero kosnan spesífiko seguramente esei ta trese ku kada persona tin mas konfiansa pasobra tur kos ta preto riba blanco anto hopi kla. Asina mes. Dus awor aki nos ta bai wak un versíkulo tambe, papiando di konfiansa. Den e kuadro aki nana nos ta bai wak un versíkulo konosí tambe pa hopi, Jeremias 17:5. Pasobra a wòrdu bisá, laga nos konfia den e gobernashon, laga nan goberná. Pero Jeremias 17:5 ta bisa nos, Asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende i ku ta hasi karni su fortalesa i kende su kurason ta alehá for di Dios. Di otro banda, Jeremias versíkulo shete di kapítulo diesshete ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor i kende su konfiansa ta den Señor. Dus awor aki mirando e kinanan, Chovi tambe Edson, televidente, nos ta mira tin un maldishon, Beibel ta pone, No ta nos, sino Scritura ta bisa e ta e ta un maldicion ora nos pone nos confiansa plenamente den hende, pero di otro banda, dos versiculo despues, ta bisa bo bendiciona nos ta ora nos confia 100% riba Dios. Ki nos por bisa di esey? Ta kere ta un afirmashon hopi bunito manera e Beibel ta indiká kinan ta splika bendishon, anto den e kontraste ta splika maldishon. Pa nos kibrento ki mas chikitu, maldishon ta nifiká infelis, anto Beibel ta indiká kinan ku bendishoná ta nifiká felis ta e hende ku ta konfia den Dios. Ke men di, nos ta mirando dos kontraste, nos ta mira den e programa ku a wòrdu presentá. ku ta bisa mester tin mas konfiansa, pero akinan nos ta mira manera un kontraste pasobra ta wòrdu pidí pa nos konfia den un persona, pero Beibel ta bisa bendishoná ta esnan ku ta konfia den Dios, anto e ta bisa tin un maldishon den konfia den hende, ke men hende por ta infelis den konfia den hende, pero si nos mira den nos mundu tin be hopi bes hopi kos ta wòrdu primintí. Anto e kosnan no ta wòrdu kumplí. Anto den e kuadro aki mi ta kere Beibel ta indiká ku Dios tin semper ta kumpli ku su palabra na ora di nos. Di semper esun ku konfia den Dios lo ta felis, pero por tin e posibilidat ku hende por konfia den hende, anto al final del kabo loke hende primintí no ta wòrdu kumplí manera e hende a primintí, òf kisas e hende ta tin asta bon intenshon ora el a primintí e kos, Pero e kos no ta ta asina spesífiko, anto ku nos por bisa den e kaso aki ku e lei por a kue bai tur banda, anto e hende no a verwagt ku loke ke el a traha ku laga nos bisa ku un bon intenshon, e ta ta mir'é bon intenshoná, pero e el a wòrdu usa pa un otro motibu. Siento, Korekto. Riba e parti aki tambe, lokual ku nos por mira tambe di e otro un banda ku bo ta wak e parti maldishon i tambe e bendishon ku den e kas kende ku konfia den Dios ta bendishoná, esta felis, i esun ku ta konfia den hende, esta su mes tambe, pasobra nos kada un ta hende, dus konfiando den mi mes tambe ta hiba eigelijk na final di kaminda infelisidat. Pero e parti importante ku nos tin ku mira ta dikon serka Dios nos tin un promesa ku sigur nos lo haña bendishon. Pa ki motibu? Dor ku Dios sa tur kos. Dios por tur kos. Dios ta ei tur kaminda. Ke mende hende, por ehèmpel, manera Edson a menshoná, ku tin e bon intenshon, el a bini ku, por ehèmpel, den e kuadro ku nos ta pianda di noodwet. Nan a bin ku laga nos bis'é bon intenshon pa e lei aki por sirbi di un sierto forma. Di un sierto manera, pero e hende aki por mira te un sierto grado, e no por mira mañan ni e efecto di ley aki un aña, dos aña of tres aña. Pero nos Dios cu nos ta sirbe, Dios Todopoderoso, ya caba prome cu e ley sali, ya caba por a mira su final caba. Ke men di, esey ta haci cu e hende cu confia den Señor por ta sigur cu su caminda lo ricibi felicidad pasobra ya caba Dios a mira den e caso aki si ta un trampa el a mira e trampa ya caba el a prove solucion ke men di bo por ta sigur cu den bo caminata cu lo bo ricibi semper e paz y e bendicion di Dios. Entonces si ta haci diferencia den e parti bendicion y maldicion ta p'esey e yamada na nos komo ser humano ta ban konfia den Dios. Anto konfia riba Dios ta simplemente biba atraves di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Sigui e palabra. E palabra di Dios ta nos Beibel ku nos tin. Konfia riba kada palabra i esei mester bira nos forma di bida. Tur lokual ta den armonia ku e palabra, stim'el, entregá bo mes na dje i kana. Pa medio di e forsa ku Dios ta duna atraves di spiritu. Juist. Promé ku nos bai mas leu, mi ta kere ta bon pa nos por bai den Pedro. Mi ta kere Jovi tambe ta basta konosí tambe pa bo. 2 Pedro kapítulo 1 19. Pasobra manera nos ta sali bisa ora nos a habri, nos no ta bisa ta simplemente wak e kos ku e view of e bista pro, um, politiko, pero tam nos ta bisa ta wak e ku e bista profetiko. P'esei versíkulo 19 ta bisa, I asina nos tin e palabra profetiko pa mas siguransa. Ke men di, kiko e palabra profétiko ta duna nos? E bista profétiko ta duna nos riba e noodwet? E ta duna nos kiko? Siguransa. Den e pandemia aki di Covid 19, den e tempu malu aki ku kantidat di hende ta pèrdè trabou, hendenan na kas, awe por sierto mi tabata papia ku hende, e di ku mi fo'i mart e no tin trabou. Anto, den tur e crisis aki, ta necesario pa nos por tin un un bista cla unda esaki ta bay hiba y con lo bay termina. Ta p'esey e palabra profetico ta pa mas siguransa, anto ta sigui bisa coma, na cual boso ta haci bon di pone atencion, como un lampi cu ta lusa den un lugar scur, te ora di dia. Ora, te ora dia habri i strea mardugá sali den boso kurason. Nos a mir'el, te, um, televidente tambe, dikon awe e programa yama Bista Profétiko i dikon nos ta analisando e noodwet aki fo'i di e punto di bista profétiko. Ok, laga nos kue um, Jeremías 17 versíkulo 9. Promé, promé nos drenta e Ok. Promé nos drenta ta ta hopi bunita tòg ku nos por mira e konsepto den e kuadro di lus i skuridat, no? Paso Ok. si bo wak eigenlijk n'e momento ku ta suku, bo no por mira bo dilanti. Bo no sa No. ki tin tras di bo. Ken por ta laga nos bisa tin un tesoro bo dilanti, pero dor ku ta skina suku, bo Mundu no mire. mira. Ken maske nan priminti bo bisa bo no, sigui kaminan bo ta bo bo ta bai ku miedu pasobra bo no sa ki tin, bo no ta mira, bo no por kana. Pero na momento ku lus bin, un tiki raya di lus ya kaba ta kuminsá duna bo indikashon. Kon pa bo por kana? Kon pa bo por dal e siguiente stap? I mas ku e lus ta bria, mas sigur bo stap ta i mas presiso ta. Kimen nos ta mira e mesun kos akinan, e ta menshoná e palabra profétiko ta ekivalente n'e ehèmpel di lus ku a kaba, m'a kaba di menshoná, mustrando na nos e ora ei ku nos ta bayendo bai wak e noodwet den e bista aki, ku e lus aki, Ke lampi ku ta bai duna lus awor riba lokual ku kisas mayoria di nos no por a mira ni komprondé enkuanto di e noodwet aki. Korekto. Dus ke bista normal bo no ta mira esaki. Jeremias diesshete nuebe ta bisa, E kurason ta mas engañoso ku tur kos, i ta totalmente korupto. Ken por komprondé? Versíkulo dies, Ami, Señor, ta skrudriñá e kurason, mi ta saminá mente, pa duna kada un segun su kondukta, segun e fruta di su echonan. Dus kurason ta mente. Ke men Dios si ta wak mas ayá, Chofi. Dios ta wak mas ayá, Edson. Kaminda nos no por mira, hende no por mira, Dios si ta wak. P'esei awe Dios ta bisa, wak, no konfia den hende. Hende ta mira JP. Pero ami ku ta mira te na final, konfia den mi. Ok, promé ku nos bai den e parti so mi sa ku Chofi ku Edson tin basta kos pa splika tambe nos televidentenan i oyentenan tambe di Ainda Tin Speransa, Radio Ainda Tin Speransa. Laga nos bai den Mateo dos, mi ta kere ta bon Edson tambe i Chofi pa nos bai den Mateo dos. I nos ta bay wak un ehèmpel klásiko aki tambe den e parti di konfia den hende, sí òf nò. Kiko ta preferibel, konfia den Dios, den e kaso di noodwet aki, òf konfia den hende? Oke, ban Mateo dos, si mi sa si Chofi lo por les'e, versíkulo un te ku tres. Ok, Mateo dos, versíkulo unu ta bisa, Awor despues ku Hesus a nase na Bètlehèm di Hudea, den e dianan di rei Herodes, ata, sabionan for di oriente a yega Yerusalèm i a puntra, Unda esun ku a nase komo rei di e hudiunan ta? Pasobra nos a mira su strea na oriente i a bin pa ador'é. I ora rei Herodes a tende esaki, El a keda masha intrankil. I henter Herusalèm huntu kuné, i el a yama tur e saserdotenan prinsipal i eskribanan di e pueblo huntu, i a kuminsá informá serka nan na unda e Kristu lo mester a nase. Ok, importante. Dus ora nos ta mir'el, a bin un notisia, pasobra e nan ta bisa wak, nos a bin pa wak e rei. No ta bèrdat? Anto ora ku Herodes a tende esaki, el a yama su saserdotenan prinsipal, e skribanan di e pueblo huntu, el a kuminsá informá nan unda e Kristu lo mester nanse. Ban sigui wak. E ta bisa versíkulo sinku i seis. I nan a kontest'é, Na Bètlehèm di Hudea, pasobra asina a wòrdu skibí dor di e profeta, I abo, Bètlehèm, tera di Huda, di ningun manera ta esun di mas chikitu entre e lidernan di Huda, pasobra for di bo lo sali un gobernante kende lo pastoriá mi pueblo Israel. Ok, problema grandi Chofi. Edson, problema grandi. Paso Herodes ta reina, pero awor ta tende kiko ta bin. Kiko ta bin awor aki? Un gobernante, un ku ta bay goberná. Dus wanta, mi tin ku bay strob'é, mi tin ku bay wak p'e no lanta, mi tin ku tene abou, mi tin ku traha un chake, paso ami tin ku keda reina. Ban sigui wak kiko a pasa. Ban wak si Herodes a keda kontentu òf kon el a reakshoná ora ku el a tende e notisia aki. Versíkulo shete i versíkulo ocho. E ta bisa, E hòmber manda yama e sabionan na sekreto i a informá pa mas sigur serka nan tokante di e tempu ku e strea a aparesé. Ok, ocho. Bai buska mucha ku tur diligensia, i ora boso hañ'é, laga mi sa pa mi tambe por bin ador'é. Ok, ban para un ratu ketu promé ku nos sigui bai i nan tambe, Chofi ku Edson. El a bisa pa nan, el a, el a, el a yama e hendenan, kon el a yama nan? Den sekreto. Awor dikon el a yama nan den sekreto? En por a yama nan den kla, den abrí, pero el a informá algu den sekreto. Ki ora un hende ta hasi algu den sekreto? Kon ora e ke pa un hende sa kiko e ta hasiendo, no? Ora un hende no ke pa un hende sa ke ta hasiendo, e ta hasi algo den sekreto. Anto, mi ta kere pregunta bo un pregunta hopi interesante, pero Steven, si mi para ketu riba algo tambe. Ok. Mira ku Herodes a manda informá serka e hendenan tokante, el a manda informá, anto nan a indik'é kiko e profesia ta tabata bisando na e momento ei. Anto bo ta mira, òf nos ta mira un bes aki, ku Herodes ta trata di bai kontra di e profesia, pasobra un profeta a profetisá ku e yu mester nase na Bètlehèm. Anto Herodes a informá di e profesia, anto awor e ta bringando pa bai kontra di loke a wòrdu profetisá. Anto, den tur e kuadro aki, el a yama e hendenan pa haña informashon di e profesia na sekreto, kende e sa e profesia awor, e tin e informashon, awor e ta bai purba aktua kontra den e informashon, kende na sekreto, wanneer bo a puntra hoy, el a manda yama un grupo, el a informá kiko e profesia ta bisa, anto awor, ate awor ta purba di bai kontra di loke a wòrdu profetisá. Ok, pero ki awor ki intencion con la sale awor? Pasobra awor ke sa e tin informacion, el a el a busk'é den secreto, pero awor den versiculo ocho tin un un mi ta kere tin un idea masha bunita mes, pasobra e di ok awor mi ke hasi kiko? Mi ke ador'é. Pasobra awor el a tene kuenta di adoracion, gobernante, e di ok mi tambe ke ador'é. Ke mi a sali di un forma bunita. Mi ta bai hasi algu bon. Mi tambe ta bai adorá. Mi no tin niun problema ku e gobernante, e lo bin pastoriá e kanénan di Israel, e lo bin goberná. Mi no tin problema. Mi tambe ke ador'é, Herodes ta bisa. Ke ta sigui bisa? Versíkulo diesun. Promé nos bisa versíkulo diesun, si mi kere tòg ta. Ok. Pa nos djis para, nos ta djis bai un tiki bek den e versíkulo tres, e ta bai duna nos algun klave ku ta importante. Den versíkulo tres, por ehèmpel, e ta bisa bo ku ora Herodes ta tende ku tin un rei ta bai nanse, el a bira kiko? El a bira intrankil. Dikon el a bira intrankil? Pa motibu ku si tin un rei ta bai bini, esei ke mende ku mi reinado ta na peliger. Herodes mira un Futuro crisis na caminda. Un un futuro un como ta bisa algo cu tin cu bin pasa cu lo ta grave pa su reinado anto e awor a bay purba contra areste ken prome cu el a bay contra areste el a bira intrankil ke men wak hende esaki den contexto di noodwet so cual bo nos ta bezig cu noodwet dus tur cual nos ta haciendo Ta pa nos por saca e berdadnan presente pa nos awe. So si esnan cu no sa, por ehempel den e buki di Predicador of Eclesiastes, capitulo unu, versiculo nuebe ta bisa nos cu loke tabata ta loke ta awe. Loke ta bay bin tabata tey caba. Keme eigenlijk locual ke ta bisa nos ta cu no tin nada nobo bou di solo. Ta un ripeticion cu bo ta haña. Awo, awo promé ku bo, bo kue pidi chofi, ta nifiká yori ku pa un hende por dirigí e pais, pa un hende por hiba e pais na un lugá sigur, un lugá safe, e mester tin konosementu yori di historia, esta pasado, pa e por guia den presente. Dus un hende ku no konosé pasado, e no konosé historia, òf ta trata di dirigí lòs fo'i pasado, òf lòs fo'i dje bista profétiko, ta nifiká e no por, mas e kuantu e ke, guia e pueblo na un lugá sigur. Korekto, enton eigenlijk esei ta ta un un feit het eigenlijk. Dus Ta algu ku asta komo un mucha tambe por mir'é den su propio bida komo mucha, den su eksperensia, kon e ta siña di su foutnan. Anto, si ta komo persona awe nos no sa nos historia, siguramente nos lo ripití e foutnan bèk di lokual nos antepasadonan a hasi. Ta p'esei historia ta tan importante. Ta p'esei bo ta haña ku asta e historia wòrdu manipulá kuné. Pa ki motibu? Pa hende no yega na sa kiko a tuma lugá. Pa asina nan por ripití bèk e lokual ku un tempu a pasa, pa nan por kai den mesun trampa. Dus ta p'esei bo ta haña asta ku historia awe, kada un historia ta skibí den perspektiva di esun ku ta tras di dje, esun ku ke laga mira algu. Meskos ta duna un ehèmpel masha simpel. Por ehèmpel, West Indische Company. Mi ta kòrda ántes na skol, nos ta haña buki Nos Pasado. I den bo ta papia di Alonso de Ojeda, ta papia di Columbus, ta papia di Amerigo Vespucci, ta papia di West Indies. Ami tabata masha bon den den geskiedenis. Anto mi no por gaña tur lokual ku mi a studia analisá den nos pasado, semper m'a mira e gaña komo e hendenan bon. Pasobra buki ta skibí komo si fuera ta nan ta bon. Ke men asta por ehèmpel mi ta kòrda tin Un parti ta bisa buena guera. Buena guera ta nifiká, na hulandes ta bisa dat zij zich overgaven niet zou overkomen. Ke men, e ta bisando ku na e momento ku e kapernan ki yega, nan bis'é nan buena guera, ta nan ta bisando nan ku esnan ku entregá, esnan ku no purba bringa, nada lo no pasa nan. Ke men, bo ta yega den pais dende nan, anto bo ta bisa nan ku si bo entregá, nada no ta pasa bo. Si bo no ke entregá, nos ta mata bo. Ke men di, Nan eigenlijk ta purba kita lokual no ta di nan, hasié di nan pa nan por enrikesé nan mes. Bo ta mira yori kon bukinan tambe, lokual ku nos awe tin na nos skolnan, mi no sa ki bukinan tin awoki entretantu, aunke mi ta yong di edat, pero mi a pasa e fase ei kaba. Pero e punto ta ku nos ta mira kon historia tambe ta manipulando, ke meta pa hende por ripití bèk e fayonan òf kai den e trampanan ku nan antepasado a kai aden. Of si mi djis hak un rato riba bo, splikando di historia, anto si mi kue, por ehèmpel, historia bíbliko, bo ta mira kinanan, manera bo a indiká kaba, Herodes a bira intrankil pa nansementu di un otro un rei, ke men di, e rei ei ta bai trese un otro reinado. Anto Herodes ta hasi komo si fuera ku e ta bon kuné, ku e ta su amigu, pero manera Steven a indiká awor, e Herodes e no a manifestá kiko ta biba den su kurason. E kurason di hende ta engañoso, ke el a hasi komo si fuera den un kuadro ku e ta bon ku e rei ku a nanse nobo, pero ku e intenshon di Mas despues nos ta mira pa kaba ku e rei. Enton ora nos mira e aspekto aki, nos ta mira tambe den nos mundu, bo ta mira e lucha di diferente imperionan. Tur ta hasi komo si fuera nan ta bon ku otro, pero kada un di nan tin nan posishonnan, laga nos bisa geográfiko den mundu, anto niun no ke pa un pasa otro. En tur ta kumindá otro, asina ta amigunan ta di otro, pero E intencion real na final ta nan ta bon cu otro di berdad of nan ta hari cu otro, bieunan ta bisa, ah, djente blanco no ta curason, ah. Men di tin be hende ta saca djente blanco hari smile, pero djente blanco no ta nifica curason. Anto den historia biblico ki nos ta mira tambe cu un rey ora el a scucha cu un rey a nance pa un otro reinado, el a bira intrankil. Ke men di, so si un reino, si un rey nance, tiki tiki e reinado ta sigui crece, crece bira grandi. Anto por tin un peliger cu e por crece bira mas grandi cu su reinado. Anto e por permiti e cos ei tuma lugar. Ke men di, e tin cu adapta cierto cosnan pa esey no tuma lugar. Ke men di, mirando e historia Anto, biblico. einan bo ta mira tambe Edson ei ku Herodes tabata mira un krísis na kaminda. Anto ke el a hasi pa por a kontrarest'é? El a saka un noodwet. Den e kas aki, nos no a mira komo e siti, pero el a manda òrdu Lei ora di bo ta ripití. emergensia. Ablief? Komo E bisa? ta un emergensia. Eksaktamente. Un Su lei. reinado ta na peliger, no? Korekto. Mesun kos ku e noodwet ku nos tin awe dilanti di nos, ku a wòrdu firmá siman pasá, ta mustra ku tambe nan ta mira ku tin krisisnan ku por bini i ku nos ta den un pandemia awor aki tambe ke men di solushon ta un lei di emergensia. Mester bin stapnan urgentemente ku tin ku tuma lugá. Kiko ta e stap den tempu di Herodes? Ku mester a bai i anda bai wak na unda e mucha ta bin pa ki motibu pa e por adorá. Anto un bes awor aki nos ta bay wak ku ki meta e ke adorá. Korekto. Si mi djis hak in un rato, si bo mira e noodwet ora nan a puntra nos gobernantenan, nan a indica cu e noodwet ta sirbi. pa guera i terorismo. Pero nos ta lubidá ku den pasado ta tin gueranan friu. Ke men di, no ta tur guera ta wòrdu bringá, nos a bisa ku armanan, ku tiramento di bòm, pero tin gueranan ku ta wòrdu bringá di un forma friu tambe. Ke men di, si bo no, si nan no wòrdu definí ta ki tipo di guera, na ki momentu, na na ki tipo di guera e leinan ta wòrdu implementá, Bo por implementá nan tambe den gueranan friu. Anto, nos ta mirando awor aki den geopolítika, nos por mustra e kaso, nos ta nos ta keda den aspekto spiritual, pero ora nos wak den e kaso di di Venezuela, bo ta mira un guera pa gobernashon entre Maduro ku Guaidó, ke mende nan a sera fronteranan venezolano, ke mende un guera tambe ta un forma di guera, no tin bòm, no tin tiramentu, Pero, den un sentido ta un guera door di sluit un pais af, anto di tal forma cu nan por sterf af, anto te dia nan dicidi cu nos ta entrega. Ta mende, tin diferente aspecto di guera, pero ora bo bisa un noodwet ta pa guera, bo mester defini ki clase di guera, ki tipo di guera, ki ora bo ta implemente, no solamente pa e ta asina amplio, pero e mester mas specifico e ora ey. Sí, Jovi. Mi ta kere sigur, siguramente ora nos yega den e parti tres, nos lo bay cu e tambe. No solamente e parti interesante cu Edson a cabe menciona en cuanto di guera, pero tambe e parti di, por ehempel, terorista. Kico ta un terorista? Ki ora bo ta yama un hende terorista? Pues tur esakinan y mas nos ke cuminsa evita bo for dje awor pa abo por sòru pa bo por ta claba, pa bo por sigui e diferente serie aki cu nos ta haciendo specialmente pa bo cu yen di amor ke meta pa abo y bo cas tambe por ta salba y por sa ki stap mester tuma. Corecto. Ta p'esey nos ta analis'é tambe tiki tiki. Nos no ta bay di golpi den tur e materia pasobra ta nos tin cu duna e pueblo esaki tiki tiki pa nan por capt'ele. Mateo dos djesun, e ta bisa asinki, I nan a bai den e kas i a mira e mucha huntu ku su mama, esta e sabionan, nan a bai pa ador'é, nan a vòlg e strea, i nan a tira nan kurpa abou ora nan yega na suela i a adorá e Rei, esta Hesus. I nan a habri nan tesoro i a ofresé regalonan, oro, sensia i mira. Anto e ta sigui bisa, versíkulo 12, I siendo spertá dor di Dios den un soño pa no bolbe serka Herodes, nan a pasa un otro kaminda pa bai nan tera bèk. Nan kue rápidamente otro versíkulo tambe. Bo ta mira versíkulo diesinku, kaminda Dios a spierta tambe Hosé tambe pa bai Egipto i despues Ora ku Herodes a muri, p'e bai bèk Israel, Nazaret. Israel. Ok. Anto ki ta pasa? Akinan nos ta mira ku e sabionan eigenlijk, Edson of tambe Chofi, bo ta mira e sabionan, segun e versíkulo, si e angel no a spièrta nan, Kisas nan lo a bisa Herodes unda Hesus ta ta. A mir'é? Pero e angel a spierta nan bisa nan, No bai serka Herodes bek. Kambia di kaminda. Anto despues Herodes a pensa, Ey wak, e sabinan no a regresá. Nan bin bisa mi unda Hesus ta. Nan a gañá mi. Anto kiko tabata e resultado? Herodes di, Awèl bon, komo ku mi no sa na unda e ta, Anto eri mi ta laga mata tur mucha di dos aña bai abou, pues Hesus mester ta den nan, e rei, e gobernadó mester den nan, anto lógikamente lo mi kaba kuné dje forma ei. Dus, kiko a resultá? Edson, e, e, loke ta biba den e kurason dje rei a bin sali na kla ora ku finalmente Dios a revelá algu Ke sabionan no tabata sa, ku Hosé no tabata sa, si nan mir'é den e bista polítiko solamente, nan lo a bisa, Oh, ki gran kos! Rei ta bin adorá! Pero Dios a revelá loke ta skondí. El a skrudriñá es kurason di e rei, Herodes. El a mira, el a, el a, el a revelá e kos na e sabionan, i nan por a mira awor loke Nan no tabata mira di otro forma. Anto humanamente ora bo wak tambe Steven si si nos kue e informashon ku netamente nos a kabi lesa bo kue den nos tempu awor aki por ehèmpel si si un persona serka di nos òf si nos mes por ehèmpel ta hañando yu òf e yu a nase anto nan bin duna bo informashon ku e minister president òf e gobernadora ke bini pa duna e yu konosé yu duna regalo ki tur hende ta hasi? Ta bisa bo ta bisa ya caba cuminsa prepara tur cos paso minister president ta bini ba ya caba Sacamento di anuncia potret. pa yen selfie. Front page. Arma paso bo ta verwacht cu pero nan bini tin un bendicion Regalo. tin algo extra ta bini ke men ta algo bon ke men ya caba Juist. cu nos por mira cu den ki situacion e personanan aki tabata ta. Ku nan a hasi eigenlijk loke ta fuera de lo normal. Pasobra normal lo ta ku lo bo a bisa hendenan Herodes ke bini, lag'é bini ke men informá. Pero nos ta mira kinan dor di e bista profétiko, dor di e lus ku Dios a iluminá e hendenan aki, a pone ku nan por a mira eigenlijk e trampa i ku nan no a bai tras di lokual ku Den e kaso ki Herodes ta menshoná. Anto kual den versíkulo diesseis nos por mira eigenlijk kiko tabata tin tras di e lei di emergensia ku Herodes a pone. Kual nos Ta ta mira ta parse keda bon. E ta korekto. E ta manera Proverbio dieskuater diesdos ta bisa, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista Bon. di hende, pero su Pero su final ta fin. morto. Ke men nos ta mira e noodwet aparentemente lo por ta parse bon, solushon pa nos, solushon pa covid, pa por kontrolá pa ménos kaso, pero e Pa final. protehá e komunidat. Pa protehá e komunidat. Enton, si bo mira bon tambe, Chofi, tambe Steven, Herodes tabata un rei. Exacto. Enton, un rei tin un reino. Anto, aki un yu tama nanse, anto Hesus a nanse, e tambe tin su reino. Kende ta bay un guera di reino contra reino. Anto Herodes ke defende su reino, pa e defende su reino el a pensa di mata e yu cu a nanse cu ta bay stablece e reino nobo. Bo ta mira un guera di reino contra reino. Kende nos por considera esaki tambe como un guera. Un yu a nanse Te ta e rei primintí, anto e rei primintí ei ta bay bira e rival di e reino stablesé. Anto komo ku e ta bira e rival di e reino stablesé, nos tin ku bai, nos a bisa, un guera kontra dje di tal forma ku e rei aki no por nanse. Anto, ki, pakiko no ta sirbi? Pa tantu aktonan terorismo, pero tambe pakiko? Pa guera. Guera. I ta besei chofi ta indiká ku akinan tambe ta un noodwet tabata tin, ta tin un guera anto a saka un dekreto, a saka un lei, anto nan a eksterminá, nan òf nan a purba di kaba ku e rei nobo ku a nanse e tempu ei pa Awor wak finalisá kuantu su reino. wak kuantu víktima inosente a wòrdu matá. Esei ta e parti e parti interesante ku hopi nos ta para Un ketu. lamento. Un lamento ke men mas hopi mucha inosente ku no hasi nada, mayornan ku a keda den tristesa, pensando ku e rei ta ta tin bon intenshon, pero su final tabata desastroso. Korekto. Laga nos kue Isaías dos bintidos. E ta bisa, Stòp di konfia den hende kende su rosea ta den su nanishi, pasobra ki balor e tin. Ta p'esei ora nos wak e ta bisa, Pues, nos ta wak e asuntu for di e punto di bista profétiko. Ta p'esei, Chofi, ta p'esei televidente i Edson tambe, awe nos ta stablesé esaki pasobra e hende mester komprondé eigenlijk kua punto di bista nan tin ku wak e. I ta bon den e seis minuutnan aki, promé ku nos yega un ora, ta bon pa nos wak tambe e spiritu. Mi sa si bo por bo por kue un parti di te tambe pa splika so manera mi a komprendé lo bo kier a bisa nos tambe e spiritu tras di e lei aki. Si korektamente, mi ta kere ya ku den e parti unu nos a menshoná e parti ku ta importante pa sa e spiritu tras di lei. Manera nos sabi mira e ehèmpel anterior di Herodes, este rei Herodes, nos por a mira ku ta tin un pensamentu tras di lokual ku el a bisa. Ke men di hopi bia eigentlik hende no ta hasi algu djis pa hasi. Mesun kos e noodwet no a wòrdu skibí djis pa skibi. Ke men di e personanan ku a wòrdu inspirá, sea ta pa bon òf sea ta pa malu, nan a wòrdu in, nan ta tin algu ku nan a mira, nan ta ta mira algu ku tin padilanti, anto e lokual ku nan a mira ku tin padilanti, nan ta pensa awor kon pa nos por kontra-arestá, kon pa nos por vense. Ora bo e lei di emergensia semper ta pa bo eigenlijk bo wak pa bo gana, pa sali vensedor, pa bo por tin dominio riba e kos. Anto bo ta wak e parti importante ta pa nos por yega na konosé E spiritu tras de lei, este pensamentu, e mentalidat, ku ki propósito e lei a wòrdu poné òf e lei a wòrdu trahá. Oke, anto ta importante pa nos sabi ori kiko ta un noodwet. Anto ora nos wak, si nos por wak riba pantaya, un noodwet ta nifiká simplemente un lei di emergensia. Oke, ke men ta algu masha simpel, dos lei i emergensia, ke men di Tin un emergensia, anto tin un lei pa ku e emergensia ei òf leinan pa ku e emergensia ei. Pero den kas aki no kualke lei, pero un lei ku ta habri posibilidat pa por reakshoná i apliká sierto medidanan òf akshonnan pa por solushoná e posibel problema. Ke men di e lei aki su meta ta pa n'e momento ku algu sosodé pa e por reakshoná i apliká sierto stapnan, medidanan, pa asina por solushoná e problema. Dus den sierto sentido, ora bo wak un noodwet, bo bo djis lesa e parti aki ta mustra algu bon, paso e ta mustra Edson ku ta un solushon. Ke men di, ken lo no ke solushon den su bida den kualke kos? Pero e tin problema, niun hende ta gusta problema, paso problema ta trese preokupashon, problema ta trese strès. Ke men di, why not un noodwet? Kasi un hende bo bisa di wak pa den tur kos tin un noodwet. Sí. Ya no tin problema. Pero mi ta kere manera mi ta indica Chofi e ta solucion pero tin be hopi bes me un hende ta haña un mancha riba su paña e ta bay purba limpia mancha anto en bes ke mancha limpia e por bira pio pasobra e pregunta ta ok solucion pa ken? Ah, solu no bini ke solucion, pero solucion pa ken e ta? Pasobra ora nos papia over di solucion, hopi nos no tene cuenta, pasobra nan e pregunta ta kiko ta e spiritu tras di e ley? E spiritu tras di e ley ta un ley pa amor pa hende of ta un ley pa egoismo? Pasobra dos cos tin, sea mi ta stima e hendenan of mi ta stimando mi mes. Mi ta bisa ta wak pa ami mes, pa ami sigui progresá, pa ami sigui krese. Anto, e preguntanan ku nos a abarká anteriormente hopi importante, pasobra nos mester sa kiko ta e intenshon tras di e lei. Pasobra nos a mira Herodes kaba, Herodes a bin ku noodwet supuestamente pa stablesé, pa e reino keda stabil, pero e ta ta wak pa e keda na poder i e keda ku outoridat. Awor, awor Edson, pero promé nos sigui, kisas mi ta imaginá mi algun hende ku lo wak e programa aki, ku tin e skol, ku ku konosé lei, ku ta den e posishon, ku tur eseinan ku a a pasa den parlamento, ku a mira firmamentu, ku ku a trese amienda den e lei, ku tur e konai. Lo bisa bon te kiko e tres personanan aki ta ta trata di papia, te ken te ki skol nan tin, ta ta unda nan a sali, ha unda Edson a sali, unda Chove a sali, ta kiko el a kaba mavo, el a yega havo, kiko e tin, e tin e skol ku mi tin, dus kon e por yega na sa, pasobra ta pasobra e hende ta skucha ta bisa bon e tres hobennan aki. ta bisa ku tin intenshon tras dje lei. Kon nan por sa kaminda nan ta kiko tin tras dje lei aki? De bèrdat ta bon pa nos kontestá esei dirèkt si hende por haña sa loke ta skondí. Ok, mi ta kere manera Chofi mes a indiká, pues nos a lesa den un Pedro, nos tin e palabra profétiko pa mas siguridat. Ke men Ok. no ta, mi ta kere no ta Chofi, no ta Steven, no ta Edson, Pero loke ta pará skibí den e Palabra di Dios nos nos ta indikando. Pasobra e Palabra di Dios a indiká for di delantá ku nos ta mirando manera Chofe a indiká ku no tin nada nobo bou di sol. Loke tabata ta lo ta bèk atrobe. Anto simplemente nos ta mirando un sekuensia, nos ta bisando nos ta trahando un proefwerk open book, anto nos ta mirando e mes un preguntanan ku a bini den proefwerknan anterior. Bo ta mirando e mesun esena atrobe na e momentunan aki ku ta ripitiendo su mes atrobe. E spiritu di e lei ta fásil. Wak, si nos bisa asina aki, tin lus di tráfiko, pero e lus di tráfiko tin ku para den lus kòrá, esei ta e lei, pero tras di e lei tin un spiritu di e lei. Anto e spiritu di e lei ta pa protehá hende su bida. Anto, p'esei e pregunta ta, tin e noodwet? E noodwet tambe su intenshon, pakiko nan a traé, ta pa protehá hende su bida, pa hende su bida por ta protehá. Pero nos ta mira ku Herodes kier a protehá su imperio, su reino, pero ta simplemente ta el a traha un lei pa e keda sintá riba su stul, anto e kier a kaba ku Hesus ku mester a nanse ku su reino. Anto esaki ta un punto hopi importante pasobra simplemente nos no nos ta simplemente nos ta lesadornan di Beibel, anto komo ku nos ta lesadornan di Beibel nos ta bisa, bon, dikon nos ta mirando e mesun kos ku a pasa den pasado den Beibel, mesun kos den nos tempu aktual? Comprende? Dikon e kosnan ta link mesun kos? Anto te ainda nos no kaba, te hopi ku mos a abra chofi ku Steven, pero nos ta mirando Anke tempu a kaba, berat. Ku a pasa den e tempunan aya, ta pasando den e tempu ki aki tambe. Anto pa mi splika algu hopi lihe, bo tin ku tene na kuenta ku den e tempu ku nos a kue historia di Herodes, Herodes tabata e gobernadó. Anto e gobernadó tin outoridat, ke men di niun hende no por mata un persona, hasi un ehekushon sin lei, leinan hudisial. Ke men di e mester bini for di leinan hudisial pa algu asina tuma lugá. Anto e mester a pasa via di e via ei. Anto bo ta mira ku ta un gobernante, Herodes, a saka un lei pa e haña outoridat pa hasi sierto ehekushonnan. Anto ultimo ultimo ora mi ta kombersá ku Chofi mi ta bisa ku Martin Luther King a bisa un quote. Un quote hopi interesante pasobra ora nos wak den nos comunidad nan ta bisando cu e leynan cu tin ta leynan dictatorial. Anto ora na ora Hitler a cuminsa, Hitler tabata tin un partido politico na Alemania. Anto tin un quote di Martin Luther King cu a bisa, Martin Luther King a bisa, No lubida cu tur loke Hitler a haci na Alemania tabata ta legal. Un koho importante, mi ta kere den e próksimo programa si papia por di dje, Martin Luther King di, No lubida tur loke Hitler hasi na Alemania tabata legal. Legal. Pero nos ta mira, Hitler mata hopi hende, pero den historia di Herodes, Herodes tamba mata basta mucha. Hopi hende. Pero nos por bisa tambe di un forma legal. Tabata un genocidio. E homber a mata tantu mucha ku e propósito di haña Hesus p'e mat'é. Pa e sa sigur ku su reino ta keda stablesé. Awor den nos tempu, kuantu hende korona mata? Bon, awor aki nos ta, awor bo drenta den e parti korona. Sin duna sifra. Hopi hende. Palabra bisa hopi hende, so e tin un punto algu miyon, mi sa ke lo yega dos miyon entre tantu, pero ta hopi hende, korekto. E ta hopi hende. Si nos wak pa, pa nos por terminá den e, dus e kere nos seis minüt a pasa entre tantu tambe. Sí, korekto. Si nos por mira e ora ei, mi ta kere den e siguiente tema nos lo bai sigui profundisá mas den e parti di e spiritu tras di e lei aki, pero pa nos por wak unda e komienso ta. Pasobra importante pa bo, pa bo por komprendé e spiritu di e lei aki, bo mester sa su rais. Nada, nada, por ehèmpel, un, un, un palo ku saka un fruta di apel, Pa bo por haña sa eigenlijk kiko ta, bo tin ku bai na e rais. Si e ta malu, si e rais ta bon òf malu, bo ta haña ku bo fruta ta malu. Ke mende, semper si bo ke kap e palu, bo tin ku saka e rais. Pasobra bo djis snui e, despues bo ta bole haña ta bole saka apel pa bo. Ke mende importante semper bai rais di e problema. Enton nos ta bai den e siguiente, den e siguiente tema nos ta bai e parti aki ku nos bai ku e komienso pa sta. E spiritu tras di e lei aki. To, pa nos por djis terminá, ta importante nos por mira ora ei ku loke e lei aki, esta e lei di òf e noodwet aki ta duna ta, e ta duna eigenlijk poder outoridat pa tuma akshonnan den bista di esun òf den e kaso ku e uitvoerende macht ta kere ta korekto. Dus laga nos bisa si aki un aña, dos aña un persona òf un gobièrnu ke hasi uso di e noodwet aki, tur stap ke tuma ta a base di lokual nan ta pensa ta korekto. Herodes ora el a manda mata yu el a kere ta korekto el a hasi? El a pensa ku ta su reino e ta establesé. Korekto. Ke mester kere ta algu Hitler, e lokual ke el a hasi, el a kere ta bon? Tambe el a pensa ku ta bon e ta hasiendo, pero e kere un genosidio. Korekto. Ke nos ta mira aki nan e ora ei ya kaba nos ta duna diferente ehèmpelnan chikitu di kosnan ku ya kaba pasa den pasado, pero pa nos pone un indikashon kiko posibelmente por ta wardando nos. Dus nos por konkluí ora ei ku noodwet un lei eigenlijk pa duna poder, duna eigenlijk control y dominio n'esun cu ta aplica e ley. P'esey manera ta wordo yama tambe ley di apoderacion, ke meni ami tumando control pa ami por goberna manera ami ta desea of mester ta wordo bisa na beneficio di e pueblo, pasobra esey semper ta wordo bisa. Hopi bo, hopi bo Correcto. punto, profesor. Bo bisa otro go. Si bo bisa, si bo bisa na beneficio di e pueblo, Hitler tambe a bisa cu e ta tra na beneficio di e pueblo aleman. Correcto. Herodes tambe ta bisa cu e ta tra na beneficio di e comunidad romano den E e tempo Imperio ey. Romano pen cay. Pero Pasobra Imperio Romano cay, tur hende cu e awa, ta malo pa nan. Correctamente. Nan ta defendiendo nan imperio, nan reino, nan pais. Anto, simplemente, manera mi a indica bo, Steven, nos ta mirando, ta parce como si fuera ta mesun vuurwerk tin nos dilanti atrobe aki, lesando Bijbel, mirando den nos tempu, ta parce cu historia ta ripitiendo su mes bek atrobe, cu bo ta hañando un par di ley, cu manera nos comunidad ta bisando, nan ta par di ley, nan ta hopi abri, cu hopi cos por wordo hinca bou di e paraplu di e leynan aki. Sí. Dus mesun ku den e tempu di Hesus, pa nos por kontestá mi ta kere e pregunta ku lo lanta di e sabionan den nos tempu awoki, minister di tal, parlamentario, presidente, gobernadó, lo ora nan lo bisa bon ta ken e tres gayonnan aki ta, nan tin e skol ku nos tin, nan tin e kantidat, so ora nan wak mi tras ta pa tres pantaya nan ta mira, nan no ta mira diploma. Anto e rei, Lo mi bisa nan e rei, Hesus tambe den su tempu, nan di bon, Un ta Hesus, yu di karpintera? A Pero sinembargo, e preguntanan ku Hesus tabata hasi ta preguntanan sabí ku niun hende lo no tabata hasi. Niun hende ku no a bai skol lo no por a kontestá òf hasi sierto preguntanan. Ta e mesun kos ora Pedro nan aki tabata prediká den e buki di Hechos, nan di, Bon, e hendenan aki no ta nan ku skol, pero sinembargo loke nan ta papia tin base. I p'esei awe, no ku Chovi no tin skol, bo a bai skol tòg? Ah, Edson tambe bai skol, mi tambe bai skol. Sí, nos a bai skol, nos a slag ku tur e konai. Pero loke mi ke menta, e hende lo bisa nos no a yega na nan nivel. Anto komo ku nos no a yega na nan nivel, loke nos ta presentando awe ta teoria di konspiracion. Esei ta wòrdu bisa. Unda bèrdat? Na komienso nos a skucha e video kaminda nan a bisa wèl no yenda nan a yama e lei diabóliko, tur e tipo di konai, nan a bin ku yen teoria di konspirashon. Wèl awe nos ta basá riba e Beibel, e Palabra di Dios, esun ku konosé e fin for di komienso, esun ku ta mira loke hende no por mira. Dus den e kuadro ei nos ta wak e noodwet, e spiritu tras di e lei. Dus Chofi ba keda na mitar, pasobra tempu a kaba, nos a keda nèt den komienso di e spiritu di e lei, enton mi ta kere den e part tres aki nos lo bai mas a fondo. I televidente stay tuned pasobra nos lo bai Pasa tambe di e parti di vacuna tambe Chofi cu Edson cu a bin ta lanta un un angustia tambe den e pueblo pasobra e pueblo tiene ta bisa bo un gran parti ta bisa nos no ke por cierto mi tabata wak television nan di nan ta cuminsa. yanüari akinan na Hulanda, Kòrsou mi no sa presis, lo e mester den kasi me un trènt ei. Anto nan a bisa ku e zùsternan, e enfermeranan, esenan ku ta traha den kuido, mester ta e proménan. Anto algun a kuminsá bisa, No, dikon nos? Dikon mester kuminsá ku nos? Ke men henter un asuntu, anto mi ta kere nos tin ku analisá esei tambe for di e punto di bista profétiko, lógikamente usando datonan sientífiko, datonan di dòkter, etcetera, etcetera. Dus, mi sa si boso tin e último palabranan, Chofi i Ken, pa nos por klausurá den e kuadro aki. Si, mi ta kere, manera nos a menshoná awor, enton mi ta kere nos tin ku tòg pone énfasis pa kada un di videovidentenan, facebookeronan, tur e nòmbernan otronan ku nan ta usa ei, pa bosnan no pèrdè e siguiente parti. E part tres Korekto. bai ta di sumamente importansia. Mesun kos tambe esnan ku ta pensa ken e persona ki ta wak pa bo no pèrdè parti tres. So den parti tres bo ta bin haña sa ken eigenlik ta pará tras di tur lokual ku nos ta bisa. So al final no ta nos palabra, no no ta nos ta purba Juist. hunga profeta ku no. Nos ta simplemente Kompartí e lokual ku ya kaba wòrdu bisá i mi por sigurá kada un persona, mi mi por challenge kualke persona ku tur lokual ta pará skibí ta kumpli presisamente. Ke men Korekto, nos sí. nos ta bai yega na mustra bo kon lo bai ta i kon kos lo bai terminá. No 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 ta pasobra nos nos a mira, nos a soña, no. E Palabra di Dios ta indiká presisamente. Kon e final di tur kos lo bai ta i e guera, manera Edson a menshoná un ratu ku bo ta tin reino, e reino di Hesus ku mester a wòrdu stablesé ku Herodes kier a bringa kontra e reino, bo ta bai kaba ku dos grupo. Kaminda un reino lo bai bringa kontra e otro reino usando e noodwet pa por persiguí i pa por kaba ku esun reino ku supuestamente ta un peliger pa e common good, e bienestar general. Ke men di, si ta Komun, djis algun sí. informashon, pero pa nos por sa òf pa abo tambe, kerido videovidente, pa abo por mira ku tur lokual nos ta papia ta puramente lokual ku e Palabra di Dios ta bisa. Perfecto. Amen. Ami tambe hiba mi ultimo palabra, manera Chofe a indica, nos simplemente ta bay usa Bijbel, nos ta bay splica no e perspectiva cu Bijbel ta indica, anto mi ke curasha bo videovidente pa bo sigui sintonisa e programa aki. Bijbel ta indica analisa tur cos y retene locual cu ta bon. Te ta hopi Juist. importante pa bo scucha tur e informacion, y ora bo cabi scucha pa bo mes yega na bo conclusion. Amen. Nos ta bay analis'é for diferente aspecto y a caba nos a mira cu ora Hesus, a, e, e esun cu henter cristianismo tabata sigui, un gobernante kier a mat'é fo'i chikí. Dicon un gobernante kier a mata Hesus fo'i chikí? A? Suppose e ta sirbi pueblo. E ta sirbi pueblo, pero dicon e kier a mata e Yu di Dios? No, Hesus ta e Yu di Dios. Sigur e keda protehá e pueblo. Tamen esun ku a krea mundu a bin den mundu, anto un gobernante a buska moda di mat'é. Anto mi ta kere próksimo, den próksimo programa, ora nos chofe bai abarká e spiritu tras di e lei, anto einan nos bai mira dikon un gobernante a ataká Hesus ku ta ta e Yu di Dios, ku asina el a nanse, el a buska moda di terminá ku su bida. Si nos ta bay wak e cos aki a pasa mas be den historia, e coke a yega pasa mas cu un be, anto Bijbel ta duna nos tur e informacionnan aki tocante di esaki, analisando for di e punto di bista di Bijbel. Tambe nos ta bay wak gobernacion for di e punto di bista di Bijbel. Den e boek aki tin gobernacion tambe. Tur cos tin den e boek aki. E boek cu Dios a duna nos aki, for di dje, ta for di dje Hesus e carpinte ta da studia, anto for di dje el a haña e conocemento di Dios. Dios a duna nos, e ta revelá na nos kiko e kiko futuro ta bai trese pa nos por tin lus, pa nos por ta trankil den e mundu aki konfiando den Dios. Dios bendishoná bo. Danki. Asina ta nos ta grai. Sí? Mi por sera, sorry pa mi mi ta tòg sumamente importante e versíkulo ku Edson a menshoná. Mi ke tòg les'el tòg pa afirmá ku lokual ku Beibel Kua ta? E ta den Promé Tesalonisensenan, den Ok. Nieuwe Testament, Promé Tesalonisensenan 5. versíkulo 21 ku 22. Dus eigenlijk e lokual ku mi ta bai lesa aki ta e forma kon kada persona ku ta bezig ta wak nos, kada persona ku a tende nos sea ta via radio òf wak via di video pa nan por apliká esaki. E ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon, abstené di tur forma di maldat. Ke men di, e lokualnan tur ku nos a bin ta kompartí aki, nos ta invitá bo pa bo por saminá. Wak si akaso loke nos ta bisa ta kuadra ku bèrdat sí òf nò. Si tin algu di bon den dje, gara na dje, stim'el, entregá bo mes na dje. Pero si tin algu di malu, manera e versíkulo ta bisa, abstené di tur forma di dje. Ke men esei eigenlijk ta lokual ku nos ta invitá kada un di bosan hasi. No tuma nos palabra komo, ya, esei ta esun bèrdat. No, e bèrdat tin ku bira di bo. E tin ku bira bo eksperensia pa asina bo bida por bai reflehá e kos ku bo ta kere. Amen. Danki Chofi tambe. Tu mi te kere di un otro okashon nos ku e versíkulo 3 tambe, ku ta hopi importante di Promé Tesalonicensenan 5. Ok, den e kuadro aki nos kier agradesé kada un di boso, Edson tambe, Chofi tambe pa boso disponibilidat ku um, boso forma parti di e programa Bista Profétiko den e kadro aki pa por spierta i pa yuda analisá tambe henter e kuestion aki di noodwet i asina por konsientisá e pueblo for di un otro huki, un otro ángulo for di e bista profétiko kual ta eigenlijk e bista di kual Dios ke pa kada un ser humano mira e mundu. Hesus ta bin pronto, manera e palabra ta bisa, Maranata. Dus den e kuadro aki nos ta sera ku un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, o Tata, pa e tema aki, Señor, ku bo por inspirá nos kuné, Señor. Bo a permití, Señor, ku esaki por a wòrdu grabá, hibá den aire i kompartí, Señor, ku kada un persona. Asina, Señor, ku nan por mira e tempu di kual nos ta biba den i siña dependé totalmente di bo i pone nan konfiansa totalmente den bo. Danki Tata Santu, ba mara un bendishon den konfia den abo i abo so. Danki Tata, ta ku nos Señor den e siguiente programa nos ta pidi gradisí den e nòmber di bo úniko Yu Cristo Jesus. Amen. Asina da televidente, te un otro okashon ku Dios ke, bo sirbidor Steven Cristina tambe, huntu ku nos dos invitadonan speshal, Edson i tambe Chofi. Den un otro programa nos lo sigui elaborá huntu. Asina ta, nos ta topa te un otro okashon ku Dios ke. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko. Ainda tin speransa HDTV, bo kanal stimá, e kanal edukativo, tantu spiritual, mental i fisikal. Wak pa bo kompartí bo kanal di speransa ku un i tur. Ainda tin speransa HDTV. ATS HDTV.